eramu preparati pi fari stu travagghiu. Piacere, sono il dottore Lopresti, non so se si ricorda di me, sono il figlio di Angelo Lopresti. Io sono l'amministratore. Ah, sì, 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 quando finisce?